بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀарах лаьцна, Ад-Дайян аьлла йолу АллахӀ цӀарах лаьцна дуьйцур ду вай. И АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀе Ад-Дайян, иза Къуръан чохь еана яц иза, делахь а, Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатехь, хьадисехь еана ю АллахӀ сийлахь хаза йолу цӀе. Ад-Дайян бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, иза Ӏелам наха Ал-Къаххар бохучу маьӀнехь ду аьлла, чӀогӀа верг, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг аьлла. Иштта Ал-Хьаким, хьукм деш верг, Ал-Къади, кхел еш верг ву аьлла иза. Иштта Ал-Муджази, бекхам беш верг аьлла. Иштта и маьӀнаш ду цунна: ницкъ кхочуш верг, бекхам беш верг, шен лайшна юкъахь хьукм деш верг боху маьӀна ду-кх цунна. И сийлахь хаза йолу цӀе хьахийна оцу хьадисехь, и хьадис хьадалор ду вай. Джабирс, АллахӀ къинхетам бойла цунах, АллахӀ реза хуьлийла цунна, боху: بلغني حديث عن رجل سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчанера цхьа хьадис цхьана стагехь ду аьлла, цунна и хьадис Элчанера хезна аьлла, хезнера суна. فاشتريت بعيرا, эмкал ийцира ас. ثم شددت عليه رحلي, цул тӀаьхьа сайн партал, сайн хӀума хьаэцна, оцу эмкал тӀе а йихкина, فسرت إليه شهرا, цхьана баттахь некъ бира ша, حتى قدمت عليه الشام, Шам-махка ша хьатӀекхаччалц. الله أكبر. Цхьана баттахь некъ бина цо, Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадис хаза гӀерташ, цунна тӀекхача гӀерташ. Тахана Элчан хьадисаш, صلى الله عليه وسلم, охьадехкина ду вайна, деша аьтто бу вай. Тахана вай ма кӀезиг тергам бо цунна, вай ма кӀезиг Ӏамал йо цуьнца. فإذا عبد الله بن أنيس, Ӏабдуллах бин Унайс вара-кх шегахь и хьадис дерг. فقال للبواب: قل له جابر على الباب. НаьӀарахь лаьтташ цхьаъ вара, оцу неӀал ларъеш волчуьнга ша элира: алахь, веанарг Джабир ву аьлла. فقال: ابن عبد الله, Ӏабдуллах кӀант Джабир вуй аьлла. قلت: نعم, ша элира, ву аьлла. فخرج يطأ ثوبه. Шен бедар хьеша а хьоьжуш аравелира иза, сихвелла ара иккхира иза. فاعتنقني واعتنقته. Со марвоьллира цо, ас иза марвоьллира, вовшах маркхийтира. فقلت, ша элира: حديثا بلغني عنك. Суна хезнера хьоьгахь иштта Элчан хьадис ду аьлла, أنك سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم في القصاص, чӀир эцаргахь лаьцна хьадис ду аьлла хезнера суна. فخشيت أن تموت أو أموت قبل أن أسمعه. Со кхийрира-кх хьо кхалхарна, я со кхалхарна, и хьадис сайна хазале хьалха. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. ТӀаккха элира цуьнга Ӏабдуллах бин Унайсо: Элчано, صلى الله عليه وسلم, олуш хезира суна: يحشر الناس يوم القيامة، أو قال العباد, АллахӀ Дала къематдийнахь адамаш, я лайш аьлла, гӀовттор бу уьш къематдийнахь, عراة غرلا بهما. АллахӀ Дала къематдийнахь гӀовттор бу уьш берзина болуш, хадонза болуш, бухӀма а болуш. ТӀаккха ша элира цуьнга, оха элира цуьнга Элчанга: وما بهما, бухӀма бохург хӀун ду аьлла. قال, Элчано элира: ليس معهم شيء, шайца цхьа а хӀума а доцуш, шайца цхьаьна цхьа а хӀума а доцуш хир бу-кх уьш. ثم يناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب. Цул тӀаьхьа хезар ду-кх царна аз, аз царна кхайкхам бийр бу-кх цаьрга. Уллехь волчунна а, генахь волчунна а хезар долуш. Генахь волчунна а, уллехь волчунна ма-хаззара хезар ду и аз. Эр ду-кх: «أنا الملك», Со ву-кх паччахь. أنا الديان, ша ву-кх дайян. Ша ву-кх хьукм деш верг, ша ву-кх бекхам беш верг. ولا ينبغي لأحد من أهل النار. Жоьжахате баха, жоьжахатехь болчу нахана, жоьжахате баха хьакъ болчу нахана, уьш цу чу гӀур ма бац, цу чу баха там ма бац царна, أن يدخل النار وله عند أحد من أهل الجنة حق, ялсамане баха безаш болчу нахехь цунна дӀадала дезаш хьакъ долуш, حتى أقصه منه, цуьнгара ша цунна чӀир эццалц. ولا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة, ялсамане баха безаш болу нах, ялсамане охӀла, уьш ялсамане чу гӀур ма бац. ولأحد من أهل النار عنده حق, жоьжахате охӀланехь болчу нехан цунна хьакъ долуш, حتى أقصه منه, цуьнгара ша чӀир эццалц, حتى اللطمة, тоьхна долу тӀара а тӀехь, эцу хӀумангахь тӀехь чӀир оьцур ю-кх ша. قال: قلنا, шаьш элира элчанга: كيف, муха, хӀай Делан элча? وإنا إنما نأتي الله عز وجل عراة غرلا بهما. Тхо АллахӀана тӀедогӀуш хилча дерзина долуш, когахь йоцуш, тӀаккха хадонза долуш, тӀаккха тхайга цхьа а хӀума а йоцуш, тхайца цхьаьна иштта долчу хенахь, тхо вовшах чӀир эцар муха хир ю? Вай цхьа хӀума оха дӀалуш, цаьргара хьаоьцуш иштта хир ду иза, тхоьгахь хӀумма а яа ма яц аьлча санна. قال, элчано элира: بالحسنات والسيئات. Диканашца а, воманашца а оьцур ю и чӀир. Хьоьгахь далахь дика, хьан хьакъ долчун, ахь цхьа нахана зе динехь, зулам динехь, царна ахь хьайн дика дӀалур ду. Хьан дала дика дацахь, цара шайн вонаш хьуна хьалур ду. Эр ду-кх АллахӀа Дала: «أنا الديان», аьлла цу дийнахь, ша ву бекхам беш верг. Ша ву бекхам беш верг, эр ду-кх АллахӀа субхьанаху ва таӀала. АллахӀ сийлахь хаза цӀарца вай ийман дилча, ад-Дайян, ницкъ болуш волу, хьукм деш волу, бекхам беш волу. Вай ийман стоьмашах хьахила дезаш дерг ду-кх. АллахӀах кхерар. АллахӀах кхера деза вай. И АллахӀ субхьанаху ва таӀала оьгӀазвахуьйтуш долчу хӀуманах гена довла деза вай. Къематдийнахь вайна бекхам бийр берг ма ву иза, ад-Дайян ву-кх иза. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Боху АллахӀ Дала. Къематдийнахь нийсонан терзанаш дохкур ду оха къематденна. Цхьанна дегӀан кӀеззиг а, цхьа кӀеззиг хӀуманца а зулам дийр ма дац. Нийсонан терза хир ду цигахь. Ахь динчу хӀуманца бекхам хир бу-кх хьуна. Иштта боху АллахӀ Дала. И де ду иза, АллахӀ субхьанаху ва таӀала бекхам бийр болуш, чӀир оьцуьйтур йолуш, шена дуьнен чохь наха зуламаш деш хьийзийна волу, гӀийла мискано ша хьийзийна волчуьнгара чӀир оьцур йолуш де ду иза. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Хьуна моттане ма моттийла, АллахӀ гӀопал ву ма моттийла хьуна зуламхоша деш долчу хӀуманах. АллахӀ гуш ву хьуна, и ша долу хӀума хезаш ву хьуна, хууш ву хьуна. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. БӀаьргаш шегахь къаьрзина долуш, кхералур болчу денна дӀатеттина дитина ду хьуна ша, боху АллахӀ Дала. Уьш бицбелла Ӏаш вац ша, боху АллахӀ Дала, и зуламхой. Иштта боху АллахӀ Дала: إنك ميت وإنهم ميتون. Уьш лийр бу. Хьо а лийр ву, уьш лийр бу. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Цул тӀаьхьа шу къематдийнахь АллахӀана хьалхахь къийсаме девр ду. ХӀорамма а хьаоьцур ду-кх. ХӀораммо а шена дина долу зулам дуьтур дац-кх цу дийнахь зуламхочун. Ӏайшато дуьйцу, цхьа стаг веара элчанна хьалхахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ван а веана, охьахиира иза, цо элира: «ХӀай Делан элча, шиъ лай ву шен, цаьршимма харц во ша», шена харц дерг дуьйцу. ша ямарт хилла олу цаьршинна Ӏеса а хуьлу, аьлларг а ца до, тӀаккха ша цаьршинна вон яппарш а йо, тоха а туху, ткъа муха хир ду шен хьал аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: Цара хьо Ӏехоре а, хьуна ямарт хиларе а, хьуна Ӏеса хиларе а, хьуна аьшпаш биттаре хьаьжжина, ахь царна Ӏазап даре хьаьжжина хир ду-кх иза. Нагахь санна ахь царна дина долу таӀзар церан къиношца догӀуш хилахь, цхьатерра хир ду шу. Цхьанна а хӀумма а хир дац, я хьуна а хир дац дикачу агӀор, я вочу агӀор. Нагахь санна ахь царна дина долу таӀзар церан къиношал кӀезиг далахь, цара кхин а шайн бух диссина долчу хьуна дина долчу вочу хӀуманах дика хир ду, хьалур ду хьуна, хьуна дика хир ду цунах. Нагахь санна ахь дина долу таӀзар цара дина долчу къиношал дукха хилахь, тӀаккха хьоьгара АллахӀ Дала царна чӀир оьцур ю. Цул тӀаьхьа и стаг дехьа а ваьлла, вилхира иза. Элчано элира цуьнга: «أما تقرأ كتاب الله», Къуръан деша а ца доьшу ахь? «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين», аьлла аят дӀадийшира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийсонан терзанаш духкур ду-кх оха. Къематдийнахь нийсонан терзанаш духкур ду-кх оха. Цу дийнахь цхьанна хӀуманца зулам дийр дац цхьанна дегӀан. Цо динарг цхьа кӀеззиг хӀума далахь, кӀан буьртиг санна хӀума далахь, иза АллахӀ Дала хьагойтур ду. Кхачам бу-кх тхо хьесап деш берш хиларца, боху АллахӀ Дала. Ша хьесап деш верг хиларца кхачам бу-кх. فقال الرجل, тӀаккха цу сахьабичо элира: «والله ما أجد لي ولهؤلاء شيئا خير من مفارقتهم». Валлахи, шена а, эцу шен лайшна а цхьа а дика хӀума ца карадо шена царах дӀакъастарций бен. «أشهدكم أنهم أحرار كلهم», ша тоьшалла до-кх уьш ша берш маьрша битина ша аьлла, маьрша битира цара. И ду и Делах кхерар, и ду и стаг ойла яр, къематде тӀедале хьалха ша нахана дина долу зулам, цунах кхета а кхетта, цунах дохко валар. Къематдийнахь дирхӀам, динар, цунца хир болуш бац вай вовшах беш болу бекхам, вовшах дӀалур долуш долу хьакъаш, мелхо вай дина долу диканаш. Вай дина долу диканаш вай далахь, уьш дӀалур ду вай, дацахь, наха шайн вонаш вайна хьалур ду. Диканашца а, вонашца а хир болуш бу цигахь болу бекхам. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أتدرون ما المفلس؟» Банкрот шуна юкъахь мила ву? Цара элира: «المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع». Шен дирхӀам, даьхний доцуш верг ву-кх тхойна гергахь. Элчано элира: «إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة». Мелхо банкрот верг, хӀумма а доцуш верг шен умматах мила ву хьуна аьлча, къематдийнахь вогӀун верг ву-кх иза, «بصلاة وصيام وزكاة», дина ламаз хир ду цунна, кхаьбна марха а хир ду цунна, делла закат хир ду цунна. «ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا». Делахь, дина диканаш делахь, иштта вонаш а ду цунна. Цхьанна еппар йина цо, вукхунна харц цӀе кхоьллина цо, цхьанна харц даьхний диъна цунна, вукхунна цӀий Ӏанийна цо, хӀокхунна тоьхна цо. «فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته». ХӀокхунна, вукхунна массарна шен диканаш дӀалур ду цо. «فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم». Ткъа цуьнан диканаш дӀадевлча, цо нахана дӀадала дезаш долу хьакъаш кхочуш хилале цуьнан диканаш дӀадевлчи, тӀаккха цунна вон хӀуманаш дӀалур ду наха, «فطرحت عليه», вон хӀуманаш дӀалур ду цунна, «ثم طرح في النار», цул тӀаьхьа жоьжахати чу кхуссур ву иза. Цундела аьлла имам ШафиӀис: «بئس الزاد إلى المعاد», ма вон хьайца хьаэцна кхача бу ахь, хьо воьрзина волчу метте дӀахьуш берг, «العدوان على العباد», и хӀун кхача бу, нахана тӀехь хьан дина долу зулам, нахаца ахь лелийна йолу харцо, ма вон кхача бу ахь хьайца хьуш берг. ШолгӀа долу хӀума, вай ийман асарш хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Вай ийман диллар цо АллахӀа сийлахь хаза хилла йолу цӀарца. Ма хаза синтем бу-кх шайна зулам дина болу, шайгахь гӀелалла лаьттийна болчу нахана хӀокху дуьнен чохь, хӀунда аьлча царна хаьа-кх ад-Дайян волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала бекхам бийр берг, чӀогӀа сийлахь верг, шен лайшна юкъахь хьукам деш волу АллахӀ. Цо къематдийнахь, цхьана дийнахь шайна зулам дина болчу нахера, шайна зе дина болчу нахера, шайна халахетар дина болчу нахера бекхам бийр буйла хууш, дегнашна паргӀато хуьлу-кх цара. «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». Ма моттийла хьуна АллахӀ зуламхоша деш долчу хӀуманах гӀопал ву. «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». БӀаьргаш ду кхерабелла шайна гиначу хӀуманах кӀаьрзина долчу денна дӀатеттина дитина ду иза АллахӀ Дала. «لتؤدن الحقوق إلى أهلها حتى يقتص للشاة الجماء من القرناء». ХӀора хӀума, хӀора охӀланна а шен дӀадала дезаш долу хьакъаш дӀалур ду къематдийнахь. МаьӀа йолуш йолу, маьӀа йоцуш хилла болу уьстагӀ, шена Ӏоьттина йолу маьӀа, иза АллахӀ Дала цунна къематдийнахь маьӀа а кхоьллина, и шена маьӀа Ӏоьттина болчу уьстагӀна дӀахӀуттур ю кху юханехьа. Хьайбанашна юккъахь а иштта бекхам беш хилча, тӀаккха муха хир ду техьа адамашна юккъахь долу хьал? Иштта ийман стоьмашах хьан хила деза нахана юккъахь хьукам деш волчу стага хӀокху сийлахь йолу цӀарца. Цунна хаа деза ша нахана юккъахь хьукам дан волавелча, ша харцонца хьукам дан волалахь, нийсонца хьукам дийр долуш АллахӀ вуй шега хьоьжуш. И кхера веза нахана юккъахь харцо лелаярх, и хила веза мелхо а нийсонна тӀехь нахана тӀехь урхалла деш. Ткъа уггар нийсонца цо нахана юккъахь муха нийсо йийр ю цо? Наха шайгара юкъадаьхна долу законашца йийр юй цо нийсо? Демократица йийр юй цо нахана юккъахь нийсо? Конституцица йийр юй цо нахана юккъахь нийсо? Йийр яц дера, керстаналле, ширкане кхойкхуш долчу законашца цо хӀун нийсо йийр ю нахана юккъахь? Мелхо нахана юккъахь йолу нийсо дӀайоккхур ю цо. ТӀаккха нахана юккъахь муха нийсо йийр ю цо? АллахӀа динчу шариӀатца йийр ю-кх. ШариӀатций бен хир яц и нийсо. Ад-Дайян, бекхам беш, нийсонца бекхам беш волчу АллахӀ субхьанаху ва таӀала доссийна ду хӀара нийса хила долу шариӀат. Цунна шариӀат тӀехь ваьлларг нийсонна тӀехь хир волу паччахь ву иза, нийсонна тӀехь хир долу урхалла деш верг хир ву иза. Вай дика хилла болу салафаш мел чӀогӀа кхоьруш хилла-кх шайн куьйга кӀелахь долчу хӀуманах, шайга АллахӀ Дала хаттарх, шайна бекхам барх, ма чӀогӀа кхоьруш хилла-кх уьш. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цуьнан хӀусамнана ФатӀима и йолчу чу яхара иза. فإذا هو في مصلاه، يده على خده، سائلة دموعه. Цо ламаз деш йолу чоь чу елира иза. Ӏумар хиъна Ӏаш вара шен бесни тӀе куьг диллина, бӀаьргах юхуш хиш долуш. Ша элира: «يا أمير المؤمنين، ألشيء حدث؟» ХӀай бусулбанех амир, цхьа хилла хӀума долуш воьлхий хьо аьлла. قال, Ӏумарс элира: «يا فاطمة، хӀай ФатӀима, إني تقلدت أمر أمة محمد صلى الله عليه وسلم». Мухьаммад уммати болх тахана сайн тӀелаьцна урхалла деш верг ву ша. فتفكرت, ас ойла йира-кх, في الفقير الجائع. Къен меца стегах ойла йира ша. والمريض الضائع. Вайна халонгахь волуш волу цомгуш волчу стегах ойла йира ша. والعاري المجهود, тӀедуха доцуш халонгахь волчу стегах ойла йира ша. والمظلوم المقهور, шен ницкъ бина халоно эшийна волу, нехан зуламо эшийна волчу стеган ойла йира ша. والغريب المأسور, генахь волу йийсаран ойла йира ша. والكبير, къена стеган ойла йира ша. وذي العيال في أقطار الأرض, халонгахь бохкуш болу дуккха а доьзал болуш, иза доьзална дан амал доцуш нехан ойла йира ша тайп-тайпана махкашкахь Ӏаш болу. فعلمت, ткъа шена хии-кх, أن ربي سيسألني عنهم, АллахӀ Дала сайга хоттур дуйла хии суна церан хьокъехь, царах лаьцна къематдийнахь АллахӀа хоттур ду-кх соьга. وأن خصمي دونهم محمد صلى الله عليه وسلم, шен къовсам, шеца къовсам бийр берг Мухьаммад ву-кх, صلى الله عليه وسلم, царна тӀехӀоьттина, шен умматана тӀехӀоьттина. فخشيت, ша кхийрира-кх, ألا تثبت لي حجة عند خصومته. ТӀаккха шена АллахӀна хьалха дӀагайта хӀума а доцуш виссарна кхийрира-кх ша. Элчанна хьалха цуьнан умматах ша цхьа хӀума ган нийса ца дарна кхоьруш, ша цунна дуьхьал даккха хӀума а доцуш нисваларна кхийрира-кх ша. فرحمت نفسي, тӀаккха сайх къахетта, فبكيت, вилхира ша. Сайн дегӀах къинхетам бира ша, цундела воьлху ша. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цхьаболчу Ӏеламнаха пхоьалгӀа халифа ву аьлла, оццул нийсонан тӀехь хилла иза. ХӀетте а ша шех кхоьруш ву иза, хӀунда аьлча Делах кхерар ду цунна, цундела АллахӀ вевза цунна, къематде девза цунна, къематдийнахь хиндерг хаьа цунна, цундела кхоьруш ву иза, шен дегӀан мах хиъна цунна. АллахӀ, سبحانه وتعالى, вовза ма-веззара вевзина цунна. Цундела кхоьруш хилла иза, цундела ойла еш хилла цо шен куьйга кӀелахь долчу хӀуманна. И ца хилла тахана ша паччахь хӀоьттинера аьлла, цунах самукъадаьлла лелаш, нахана зулам деш, нах хӀаллакбеш, чубухкуш, иштта лелаш ца хиллера иза. ХӀунда аьлча кхана къематдийнахь Ад-Дайян волчу АллахӀа шегара бекхам бийр буй, эцу мискачу нахера, мискачу нахана дина долчу зуламах чӀир оьцур юйла хууш вара иза. Цундела воьлхура Ӏумар. Ӏумарс ца динера нахана зе, мелхо нийсо дӀахӀоттийнера, цул хьалха хилла болчу халифашка ца делла долуш долу хӀума шерашкахь, масийтта бӀе шаргахь цаьрга ца делла долуш долу хӀума шина шарахь меттахӀоттийра Ӏумарс. Иштта цу АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀарах ийман дилларца цхьа хила дезаш дерг вай, АллахӀан хьукман вай реза хилар. АллахӀа динчу хӀуман вай реза хилар. Ткъа АллахӀа и сийлахь хаза йолу цӀарца Ӏамал яа а, цунах кхета а ийман лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.